So good morning friends ke ang bagano rubber na pemane ke ang kaisa mani nugiri kha norong punungnai aloge nai tungri ke abo belai mantu ya manui ke tabu phungo ang nugiri kha belai ani khatung tukjak norong punungnai nai tung ke ang to kuno bag rok tu bujai kya nai di busu kubang yang utang kenai pura bufang gurijak hingke ang to bag tu bujai hingke to te kuno option kuroi omo ma khulok sinai obo khulogoi oro dawai talangnai ang to bagano phaimani kuno bag tu bujai gya onbaga भाई ब्रok bos mangkhan ali purani ganji chakliya to busago thampui or jak thik jare thampui rok kamchil khu phai bi ko scooty khulugri to buk jette scooty bisang da bena scooty pura dikki chakliya mangkhan nara kaisa pana kalanya hachang bro